Lomung number 20. Nini digi sigi puro subrayong nini koimano khnao. Jacob ni kaito ni mungnono katiranai. Kathar hayao tongoi bo chubachu rohorthung. Te siono tongoi phan rohorthung. Bo nini barokmano muito khlaithung. Te ratharei sogoi barokmano yachakthung. Bo nini bukha musungmano charathung. Te nini chamarok chabaithung. Nung kaplai ongma bagoi chung ma tongthokthung. Te kaito ni mungbai chini banano tisanai. Kaito nini koimano khnathung. Kaito nini song kathar songjak borokno katiruo. Bo bini yagra yakni phanbai bini sukno ha katharo tongoi bini kokno khnanai. Baksa keba sobani korai malkhungrokno te baksa ba korai rokno tuyui kungsugo. Tamo khe chini kungsuknale subrayong kaito ni mungno tuyui se. Borok baikhrubui klaio. Tamo khe chung thong khe bacha sao. Ha bugrana kaplai khlaijadi. O subrayong chung ringphro khnajadi. Kaito ni kathang kokthai khnamani bisingtwi जों जतनि सागाव कायतर कताल के हमारे खलाइथों आमेन।